Ia o le mua ma le faasao ia Manuvao, o le viiga lea i lo tatou Tapaau i le lagi. Mafai foi ona tatou aulia mai lenei vaiaso ma o le soaina foi lenei o tatou polokalame masani. Ia o le organic or artificial, ia viia le Atua, e i ai upu a le atunuu, ua lilo utu mou, ia aliali utu mā. Ua maua atu foi lena vaiaso, ua lilo atu foi ma faaletonu, ia ua aliali le alofa ma le agalelei o le Atua, ia i lo outou soifua Samoa, e faapea foi le Ekalesia, ia aemaise o le auauna a le Atua o feagai ma lenei polokalame. O lo o fiafia le faatalofa ma faafeiloai atu i si o tatou atunuu o lo o saausi ma silasila ma maimoa mai i tafa e fia o lenei lalolagi, i tupu ma tamalii, faipule ma failauga, ia, faletua ma tausi saoao ma tamaitai, ia faapea le malosi o le nuu. Ia le gata i lea o auauna sisina a le Atua, ia o lo o tala faautu, ia aua le folafolaina o le talalelei a le Atua. Faafeiloai atu, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame, faapea foi le Ekalesia a le Atua, Samoa Safiti Tutoatasi, o le toe afio mai, faatalofa atu le au tusitusi, tatou galuega faapea le teuoloa, ia aemaise foi sui o le Komiti o le Fono Aoao, Taitai Matagaluega e fia, ia aemaise le lavelave o le Salemau mamalu, le mamalu maualuga, ia o le Ekalesia a le Atua, mai i ona mauga maualuluga, ia seia oo i ona iu. Faatalofa atu, ia o lenei foi afiafi e le tuua i lalo le agaga fiafia, agaga faafetai foi i le auauna a le Atua, Pastor Lemoana Uilipapu, ia o le Taitai Aoao lea o le galuega a Samoa, Aso Fitu Tutoatasi o le toe afio mai, lea ua manuina faatiti ma tosi lauti lenei polokalame e fesoasoani i si o tatou atunuu, ia aua le faamalamalamaina o le upu moni a le Atua. E fia le agaga e faatalofa atu i lau susuga i le faafeagaiga Malo taulagi, lava, ia. Ia viia le Atua i le soifua soifua mai o le auauna a le Atua. O le a faia le tatou tatalo, feagai foi lea ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Matou Tama i le lagi, viia lava lou alofa i le ma lou agalelei i le soifua ma le ola o si o matou atunuu, faapea foi lau Ekalesia, ia aemaise o lau auauna, Pastor Lemoana Uipapu, ia ua tapenaina lenei polokalame, matou ole lea mo au faamanuiaga, alofa i ai lou agalelei, i ai au faamanuiaga i lau faauuga i lau auauna, ina ia manino lou finagalo, faamalamalamaina o fesili a si o matou atunuu, ia aemaise i latou o lo o saili lau upu moni ina ia mafai ona manino, ia ma faafiafiaina i latou ma latou talia au afioga i lenei afiafi. Faamanuia lenei polokalame, faamagalo so matou sese i lou suafa Iesu ua ole ma tatalo atu ai. Amene. Amene. Ia, le mamalu o si o tatou atunuu, o lena ua saunoa atu ia Maserota, avatu le faafeiloaiga faapitoa, mamalu o le atunuu faapea le tatou Ekalesia. Ia, a o le taimi foi la lenei, o le tatou polokalama o le organic po o le artificial. O le organic, o le a se upu a le Atua. O le artificial, o manatu o tagata. O le aso e tumu tatou i manatu mo tatou lagona. Peitai, o le mea taua, le a se upu a le Atua, le a se finagalo o le Atua. Ia, o le a tuuina atu loa la le avanoa nei i le tatou fesili muamua i lenei po. Faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. Ua i ai foi tatou fesili o lenei vaiaso. Ia o mea lava o lo o lilifa i ai lagona ma manatu o le aufailotu, aemaise foi si o tatou atunuu i luga o upega tafailagi, ia ma i latou lava o lo o saili afioga a le Atua. Tatou fesili muamua, ia o lenei afiafi, ia o ai sao lava lea na fanau i le aso 25 o Tesema, Tamusa po o Nimarota? Tatou fesili lea lea ua toe agai mai lau susuga i le Taitai, ia manatu foi lea sa e faasoa muamua ai, ia pe lea sa e tali o Nimarota, ia po o Tamusa. Te iloa si eseesega laitiiti lea lea ua toe sau ai le fesili, o ai sao lava lana fanau i le aso 25 i le ava ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai tele lava i le fesili, ma e taua le fesili, ae se i tatou toe vaai sao lava i le Afioga a le Atua. Amen. O le tusi lea o le mataupu e 10 o le tusi o Kenese, o lo o taua ai le igoa o Nimarota, fai mai o ia lea o le atalii o le atalii o Hamo, le grandson a Hamo, o lona talii Kuso. O le atalii la lea o Kuso, fai mai le faamatalaga o ia lea na fai ma alii malosi. O nisi faaliuga o le uluai tagata lea na fai mai o ia o le Atua malosi. O lona laumua la, o le o Papelu, ia atoa ma Aai, sa ia fausia e tusa o lena taimi ma le tulaga sa i ai le lalolagi. O lea ou te aumaia ia tusitusiga ia mai totonu o sailiiliga Talu ai, o le Atua ma le Tusi Paia, ua tau mai ai le part a le Atua ia. Ae ina ia tatou malamalama i tapuaiga faapaupau, e taua lea ona tatou saili i tua, i tua atu o le Tusi Paia, o lo o faamatalaina ai Atua faapaupau, ia ma tapuaiga faapaupau ina ia malamalama lelei le Afioga a le Atua. O le fesili la sa i ai le fesili, o ai tonu lava e ona le aso fanau lea? Tou te manatua o Nimarota lea, Natalie o Kuso, o ia lea le tagata muamua fai mai a oti, e alu lona agaga e nofo i le la. Ona amata ai loa lea na tapuai tagata i le la. Ae te i ua oo i le tasi aso ua mai lava tagata lana ava. Omai loa tagata o le afasioki ua le faamaoni ia Nimarota. Ae fai mai le tala a le fafine, o le pepe lea i lou manava na sau ave o le la taia ai, lea o le a fanau mai ai. O le alo la lea o Nimarota, po o Nimarota lea ua toe soifua i lou manava. Talu ai la e i ai le mea na fai e Nimarota. E alini mai lona matautia. Na toe nofo a ia ma faaipoipo o lona tinā. O lona uiga la, o le pepe lea na fanau o Tamusa, tusa o ia lava lenā e tama ia te ia, toe, toe atalii ia te ia. O le mea la lea e tau o le Trinity, lea na amata mai ai i. Na iloa lelei ia Satani le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ona nofo loa lea o Satani ma fai lana plan i le tapuaiga faapaupau lea. E toe faatasi le, le tama ma lona tinā faaipoipo. Na fanau mai lea o le tama e tolu ai. Tou te matau mai i le aso, e ui lava na fai mai le Tusi Paia, fai mai Iesu Ioane 14, O au nei le ala, upu moni ma le ola, e leai se tasi e alu atu i le Tama pe a le ui mai ia te au. Ae taumafai lava tagata e toso mai Maria i totonu. Aisea? Leaga o le faavae lena o le tapuaiga faapaupau. O, ma, o, o Sumemus po o Asitati le tinā o Nimarota, a o Tamusa le atalii o Nimarota, ua saisai faatasi. Lea la ua aumai ai i le lotu kerisiano, ua taumafai ai e aumai ia Maria i totonu o le mea lea e tau o le Trinity. E loloto la le mea, o ai na fanau tonu a, a tuusisi i tua o Tamusa le atalii o Nimarota. Ae a tuu foi i le filosofia a Nimarota ia, o ia lava lea na fanau, laga o lona atalii, o ia lava lena, mai lona tinā. Mai le fafine lea e tasi, fanau ai a, ai a Nimarota, ia a o le fafine foi lea e tasi, lea e fanau mai ai Tamusa ia Nimarota. Le Trinity la lena po o le Tafatolu a Satani e faasagatau i le Tafatolu a le Atua. E faafofoga. Fanau le kuso ni Marota ma avea ia o le tagata malosi po o le Atua ma le, le alii malosi, malosi i tulimanu. Faapea le upu e faapea o ni Marota le tulimanu, malosi e tulimanu i luma o Ieova. Ona aai la ia Papelu Ereka Akata Kalene i le laueleele o Senara. Tou te manatua foi le tupua auro lea na faatu e le tupu o Nepukanesa i le laueleele o Senara. O le Papelonia na i tala mai, a ona tala atu, o le olo i Papelu. Sa ia fausia Nineva, Reopota, Kala ma Resena, i le va o Nineva ma Kala, the same is a great city. E faafofoga la sina faamatalaga. Pe na faatu tatou te o i tua e malamalama ai i le tagata lea igoa ia Nimarota. O fea e amata mai ai le tapuaiga i le la? He simple le figine o Semiramis po Asitati, o lona faatusa, o le masina, o lona toalua Nimarota, lea e faaigoa ia Paala, o le atua o le la. O le faatusa lena o le la. po o Paala, o le symbol o le Atua le la, lea na feagai ma, ma Elia i le taimi o Isaraelu, na faafofoga, Samoa faafofoga. O le aai o Papelonia, o le nofoalii lea o le tapuaiga iā Satani. A o le i oo ina faaumatia e Metai ma Peresia i le 539, ona tulia ese ai lea e Kuresa o Patele ia faapaupau a Satani, o le tapuaiga lea iā Paala, lea o mai ai latou fau lo latou laumua i Perekamo. Lea e taua i le Tusi o Faaaliga, 2 fuaiupu 13, o le laumua po o le nofoalii o Satani. Sau i Papelonia, sau i Perekamo. Ina ua faatoilalo ia Papelonia e le vaegaau a Roma i le taimi o Eleni, ona foi mai ai lea o vaegaau a Roma ma maea Perekamo ma aumai ai le tapuaiga lea i Roma. Sau Papelonia, Vatikana i Roma. O Roma la, lea ua i ai i le aso i le Vatikana, le nofoalii o le tapuaiga lea a Satani. Ia faatulou lava, ou te le o tautala i tagata, lea ou te tautala e faamatala le tapuaiga a Satani ma lona ofi mai totonu o le Talalelei. O le Ekalesia a Satani, Satan's church had its beginning at Babylon with the construction of the Tower of Babel on the plains of Shinar by the river Euphrates i le taimi na ua uma le lolo. Peitai, o i ina na tapuai mai ai ma faalauteleina tagata i luga o le fogaeleele. O i ina foi la na faataatia ai e le tagata lea o Nimarota, o le blueprint e pulea ai le lalolagi e le wicked counterfeit religion. Ina na fai mai ai le lotu e tapuai i le Aso Sa. Nimarota o le originator lea of sun worship and founder of Babylon. A Bible translation called the Targum says, Nimrod became a mighty man of sin, a murderer of innocent men, and a rebel before the Lord. O ia lea na amata le tapuaiga lea i le lā i le Aso Sa. E faafofoga. They call the Tao people the gate to heaven. Na latou faaigoa i le tapuaiga lea a Satani, le olo i Papelu, o le faitotoa o le lagi. O le latou talitonuga, e le talitonu i le Atua i se lolo ma se noanoa. Ae talitonu latou, o le auala lea e sao ai i le lagi. Silasila foi tatou i le faavae o tapuaiga kerisiano i le aso, le tele o ekalesia. E le kea po o le a le mea e fai mai ai le Atua. Ae manatu latou e o lava latou i le lagi i la latou auala. E fausia i piliki ma mea na latou faia. Ona fai ai lea o le tapuaiga po o talitonuga e faavae i le mea lea na fai e Nimarota. Afio mai loa le Atua lena tou te silafia. Afio mai le Atua faaeseese gana. This was Satan's attempt to defy God and his authority, and the ringleader of his scheme was Nimrod. Sa afio mai loa le Atua faaeseese gana ma faataape ai le plan a Satani na fai e Nimarota ina ia faatuina se lotu. Satan's plan was to develop a counterfeit opposition system of religion. Faatuina se tapuaiga e faasagatau i le Atua ma aveese mai le tapuaiga from the true God of heaven, i le Atua o le lagi. O le false system la lea, na faavae lana tapuaiga i sacrifice, na fasioti pepe ma fanau a tagata. Na tou silafia le tapuaiga ia Moleka, tapuaiga ia Paala, sunu ai tamaiti. O le ata o le alo e toatasi o le Atua o le a maliu. A counterfeit day was instituted in honor of the sun god. O le a? Sunday, le aumaia lava le igoa i le aso, o le aso le la. O lea aso na filifilia e Satani ina ia aveese ai le mamalu ma le pule a le Atua, o ia o le Atua foafoa. O aso e ono na ia galue ai, a o le aso fitu o le Sapati, o le faailoga o lana pule, o ia o le Atua foafoa. Manao Satani sui, aveese. Silasila foi tatou i le aso, a e alu i le poloaiga e fa, ia e manatua le Sapati, e te faapaina. O aso e ono e te galue ai, a o le aso fitu o le Sapati iā Ieova. E le se Sapati o se lotu aso fitu. O le Sapati iā Ieova. Fai mai Satani, aua, faagalo le Sapati na o Ieova. Ia e manatua lou aso sa. E a? Ia e manatua lou aso sa na ou faatuina e tapuai ai i le Atua, a o au lena tou te tapuai mai ai. Faafofoga i le Mateo 7:21. Fai mai tagata iā Iesu, Iesu, o matou nei na perofetale, na matou lauga i lou suafa Iesu. La, matou nei na fai vavega i lou suafa, o oe Iesu. E fai mai Iesu, ou te le i iloa outou. Le i. I never knew you. A e ese le Atua na e tapuai, na e tapuai iā Satani i le aso o Satani. Samoa, pei ona ou fai atu, ua oo i le taimi o le mulimuli o le lalolagi. I le alofa o le Atua, ua aumai ai le feau ave sao. Leaga o la e i ai le fanau a le Atua i lotu eseese, la e tausi le Aso Sa. A faamaualuga la lou loto, a ua ou mamā ao. E tau atu ai ma tautino atu ai, e alu e saili ma suesue nei mea ou te fai atu ai. Pe sao pe sese. Poto o Satani, ua aumai ai le tapuaiga faapaupau a Satani, aumai Maria e fai le Trinity lea, pei ona sau ai le amataga, Sumema, Nimarota ma Tamusa. Fanau e Kuso o Nimarota, o ia foi na amata ona fai ma alii malosi, po o le atua malosi i le lalolagi. Malosi i Tunimanu i luma o Ieova. O le mea lea ua faapea ai, e pei o Nimarota le malosi i Tunimanu i luma o Ieova. Po o gai o lona Malo Papelu, o le faaeseeseina o gagana, le mea na fausia ai le olo i le laueleele o Senara, ma le talitonuga e mafai e latou ona oo i le lagi i la latou auala, ae le o le auala a le Atua. Uili, se ua fai lava si mamafa upu i lenei po, ae se i ou vaai i le faaiuga o le Tusi Paia. Samoa, onosai, aua e te ita, o oe ma lou toalua ma lau fanau e oti. E loloto le alofa o lo o avatu ai feau. E leai sau feau i lotu, e pule lava le lotu ma ona talitonuga. Ae naunau le agaga ia faaolaina oe ma lou aiga. Ua ou faalogo i le tasi leo mai le lagi. Ua uma le agelu lona fa, lea na matua alaga ma le leo tele. Ua paʻū, ua paʻū Papelonia lotu kerisiano. Papelu le ata o le tapuaiga kerisiano e fia o i le lagi ae fia o i la latou auala. Ua fuatia e le Atua i le faamasinoga. Ua paʻū ua o ese ma le Afioga a le Atua. E uma loa lana alaga, ae faalogo le isi leo mai le lagi. O ai? O le leo o Iesu. Silasila, a e silasila i le Faaaliga Mataupu e 5 ma le 6, na sue se, se tasi e tatalaina le tusi o le faamaufaailoga po o le history o le Ekalesia, e le maua, na o le leona le ituaiga o Saita. Aisea? Na o Iesu e toatasi na maliu mo oe ma au. E na o Ia e toatasi na faatauina lou soifua ma lou ola. E na o Ia e toatasi E mafai ona faapea ane, lo'u nu'u e. E le mafai e se agelu, na o Iesu. O le feau lea, o le feau a Iesu mo oe e te talitonu ma e mulimuli iā Iesu. Ma Iesu lo'u nu'u e, ua outou tafea i Papelonia. Ia outou o ese ia te ia, ina ne i faatasia outou i ana agasala. Silasila, o lea ua tatou i ai i le taimi o le faamasinoga, ina ne i tofusia outou i ona mala. E uma loa le taimi o le faamasinoga, ona sau lea o le mala o le toasa o le Atua ma e fano ai. Aisea? Te le i faalogo i le leo o Iesu. Le feau lena, le fatu lena o lenei polokalama e alu atu i po taitasi. Faamalamalama le atunuu i mea ua o ese ai le poto togafiti a Satani. Ae toe foi i le Atua a o maua le avanoa. Auā ua pai atu ana agasala i le lagi, ua tumu le ipu o le toasa. Ua manatua foi e le Atua o ana amio leaga. Samoa aisea e te oti ai? Le tatala le avanoa. O lo o i ai le fanau a le Atua i so o se lotu. Tausi le Aso Sa, tausi ma le le malamalama. A o le polokalama alualu atu e avatu ai le feau a le Atua, aua e te ita. Faaita oe Satani pogisa lau vaai, ona e oti ai lea ma lou toalua ma lau fanau. E le mafai e se lotu, e le mafai e se faifeau, e le mafai e se Malo na faaola ia te oe, na o Iesu Keriso e toatasi. Mafuaaga na e taua ai ona e faalogo ia te ia. Ia. Malo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga, lea ua toe faalautele le tatou fesili lea, ia ma lea ua manino ai foi le tele o nai vaega taua pei ona e siitia. Ia, o le fesili lea e sau, po o ai sao na fanau, ia a lea ua e saunoa o Nimarota, o Tamusa, ia e tasi lava. Ia. Ia a lea ua faamalamalama ai ma nisi vaega taua i le tapuaiga lava lea i le Aso Sa ma le ofi mai o nei tapuaiga i totonu o le Ekalesia Kerisiano. Momoli atu le agaga faafetai i lau Susuga i le Taitai Samoa ma le faafofoga mai, ia tuualalo atu le auauna a le Atua, ia aua e te sa'i, ia ae saili ai pe moni faamaoni nei mea e saunoa atu ai le auauna a le Atua. Tatou fesili lona lua, i le aso o le siitiaga, o lea e feiloai ai Iesu ma le Au Paia i le vanimonimo. O le fesili, aisea ua le feiloai ai i luga o le fogaeleele? I le ava ma le faaaloalo. Faafetai e taua le fesili aua sa tatau ona afio mai Iesu afio mai i lalo nei. Amen. Peitai a faitau Mataio 24, e i ai le faasesega matautia a Satani. O le faasesega, e sau o ia o Iesu, ae le i afio mai Iesu. Ae fai mai Iesu, a tou faalogo ua i le afiafe lea po o fea, aua tou te faalogo i ai. Aisea? Leaga a afio mai Iesu, e afio mai le vanimonimo, siitia le Au Paia, e feiloai ma Iesu. Iesu moni la lena. Ae le i afio mai Iesu, o le faasese mulimuli ia Satani, e aliali mai, savali i luga o le ea, e pupula, faia vavega o foofogia. O au nei o Iesu na ou suia le Sapati mai le aso fitu i le aso muamua. Pe o le a le fāō uma o tagata tapuai i le Aso Sa, lea ua faamaonia. Fai vavega ua savavali pipili. A o le mea faasese fai mai le tusi o Tesalonia, talu ai na e le talia le upu moni ma le fiafia i ai. A o Iesu moni lava pe a afio mai, faafofoga. Auā e afio ifo mai le lagi le Alii lava, ma le alaga e le afio faalilolilo mai, ma le leo o le agelu sili, ma le pū a le Atua. Silasila, alaga, leo o le agelu sili, pū a le Atua. E iloa uma e le lalolagi. Ae le gata i lea i lalo nei, e muamua ona toe tutū mai o e ua oti o iā Keriso. A, e le o tau mai oe ua oti e lotu i le lotu lea. A oe ua oti oe iā Keriso, o le fanau a le Atua, na oti o usitai iā Iesu, ma talia Iesu lona Faaola. Ona faafuasei lea o le aveina i tatou o e ola ma totoe faatasi ma i latou i ao, ina ia fetaiaʻi ma le Alii i le vanimonimo, ona tatou faatasi pea lava lea ma le Alii. O lona uiga, e le pai eleele Iesu e afio mai i le vanimonimo, siitia le Au Paia, feiloai ma ia. Tatou faatasi pea lava lea i fea? Ioane 14 fuaiupu 1 e oo i le 3. Ou te alu e sauni se mea e nonofo ai outou. Afai ou te toe sau, ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. La i le lagi Iesu. E afio mai feiloai ma tatou ma siitia i tatou i le lagi. Tusi o Isaia e 26 fuaiupu e 2. Tatala mai ia faitotoa o le aai, se i ulufale atu le nuu amiotonu, nuu na tau amiotonuina i le toto o Iesu. A o ai? O e tausia le mea moni. Le nuu na o le Atua lea e o i le lagi. Tolu lava mea e taua i le Tusi Paia o le mea moni. Ioane 14 fuaiupu e 6, o au nei le ala, Iesu le upu moni. 2 Ioane 17 7, o lau Afioga, le organic lea e laulau atu, le upu moni. Lona 3, 119, 142, o le mea moni foi lau Tulafono. Latou o e na talia Iesu Keriso, tau amiotonu i lona toto, o tagata e usitai iā Iesu. Faatuatua ma usitai iā Iesu. O tagata e faatuatua ma usitai i le upu a Iesu, le Afioga a le Atua. O tagata e usitai i le Tulafono a Iesu, ona e alolofa iā Iesu. Ma Iesu, afai tou te alolofa mai ia te au, Ioane 14, 15, tausi mai au poloaiga. O lona lua la mea, aua ne i galo ia te oe, o le lalolagi lenei, ua afaina i le agasala. E le gata i siama ma mea oona, faamai ma mea ua alu i luga o le fogaeleele, mafua mai ona o le agasala. Ae o lo o i ai mea e tau o toxin, o mea oona ua faia e le tagata ua faaleagaina ai le ea. E le mafai la ona afio mai Iesu ae ua ufitia le paneta i fua o le agasala. E tatau ona faamama muamua. E maea la le 1000 tausaga pe a siitia, ona e faitau lea i le faaaliga e 20 i le ata lea. Mai ae sau le aso o le Alii e pei o se gaoi i le po, e mavae eseeseina ai le lagi ma le gogolo tele, e tea eseese ai foi o mea na fai ai ina ua mū. O le lalolagi ma galuega o i ai e susunuina lava. O lenei o le a tea ese nei mea uma, pe faapefea la outou amio e tatau i le amio lelei ma le amio tua. Silasila foi, o a mea na fai ai le paneta nei, o tou e na o i le ia aoaoga tou te iloa, o mea uma lava na faia i mea e tau o atoms, po o le atoma, lea na mafai ona talepe e tagata ma pa ai pulu oo matautia ia na na ola ai le taua lona lua. A o atoma na e le vaaia e mata, fai mai le Tusi Paia, o le a talepe e le Atua. E le na o se atomic bomb la e tasi, a o le lalolagi atoa o le a malepelepe atoma na faia ai. Ua pei o se alo i afi. E leai se mea e te lafi ai. Ae susunuina e le Atua o ia mea uma, ina ia faamamaina. Aisea? O lo o faatalitali ma naunau atu i auia mai le aso e tea eseese ai le lagi ina ua mu. E oo ai le lagi lea e feoai ai vaalele, lea e tau o le atmospheric heaven. Ua faaleagaina i kasa oona ma mea e fai e tagata. E liu suavai o mea na fai ai ina ua mu. Tatou falesa matagofie o le a liu suavai i le aso. Ae a? ae faatalitali tatou i le lagi fou ma le lalolagi fou, pei o lana na folafola mai e maua ai le amiotonu. E faamamaina e le Atua le lalolagi nei i le afi, liu suavai, le mumu, tafe ia le afi e pei o le vai. Ona toe fausia ai lea e le Atua o le lagi fou ma le lalolagi fou. Faitau le Isaia e 66, e mau ai le fanau a le Atua, o e na latou faatuatua ma usitai i le upu a le Atua. Malo faafetai i lau susuga foi i le faafeagaiga, o lea foi ua manino le tali o le tatou fesili. O lona uiga e afua ona le tu laueleele Iesu e faafofoga mai si o tatou atunuu ona o lea e agasala le paleta. E pei ona saunoa le susuga i le faafeagaiga, ia seiloga e faamama faatoa tu laueleele lea o le Alii Faaola. Faafetai tele i le tali mai o le tatou fesili. A i ai si vaega taua lea e toe fia fesili atu ai le mau lea lau susuga feagaiga. Ia. Lea e fai mai Peteru e fai ai, o le lalolagi nei, e fai ai le lalolagi fou ma Ia. Uiga e toe fai ai le lalolagi Ia. fou i le lagi. A uma ona susunuina ma faamamaina e le Atua le lalolagi, ona toe fai ai le Atua le lagi fou ma le lalolagi fou. E oo lava i le lagi lea e o ai vaalele, lagi muamua lea, o le a susunu atoa. Toe faafou. Toe faafou e le Atua. Faatoa mafai lea ona tu laueleele Iesu. Faatoa mafai loa lea ona tu laueleele le Alii Faaola. Ia faafetai. O le tatou fesili lona tolu. Afai la o Iesu na tofia aposetolo ma perofeta, lea e faavae ai aoaoga a le Ekalesia, o le fesili, o ai la e tofia tofiga o le Ekalesia? O Iesu, po o faifeau, po o tagata lotu? O tatou fesili lea o lea e agai mai lau Susuga i le Taitai. Ia lea na e saunoa i lea vaiaso na tea nei, o aposetolo ma perofeta na tofia faapitoa e le Atua. Moni lava. Ia, ae faapefea la tofiga ia ua i ai nei i Ekalesia eseese i le ava ma le faaaloalo, po o ai na tofia? Ia. Taua ia o le fesili lea, o le a faalautele ma sosoo atu i le mea na tatou i ai talu ai. Efeso e 41, na ia tuuina mai foi nisi, na ia, o ai le ia lea? O Iesu. O lona uiga na tofia Iesu e fai ma aposetolo, 10 lea na ia filifilia. O isi e fai ma perofeta e pei o le feagaiga tuai, na tofi mai e le Atua. O isi foi, lea la ua lae lona tolu, o isi e folafola le talalelei. Aposetolo ma perofeta na latou tusia le Tusi Paia. Ona fai mai lea o Ioane 6 fuaiupu 63, fai mai le Afioga a le Atua, o le o upu e le aoga le tino i se mea, tino o le au aposetolo ua maliliu, perofeta ua maliliu. A o upu ou te fai atu ai ia te outou, o le agaga ia, o le ola foi ia. E ui la ina ua maliliu le au aposetolo, a o upu na latou tusia ai le Tusi Paia, feagaiga tuai ma le feagaiga fou, ua fai ma faavae. Ona sau loa lea o le mea lona tolu, o e folafola le talalelei, o ai? O faifeau. Ae faitau le 1 Timoteo 3:15, fai mai, Ia iloa lau amio e tau ai i le fale o le Atua, o le Ekalesia a le Atua Soifua, o le poutu foi lea ma le lagolago po o le faavae o le Ekalesia, o le upu moni, upu moni. O le a la le faavae lea po o le lagolago lea? O le upu moni o le Afioga a le Atua lea na tusia e le au aposetolo ma le au perofeta, le faavae na e le masuisuia, e le malueluena. A o ai poutu? O latou ia e ola i le upu moni. Aua ana leai la tatou ia e ola i le upu moni, ua leai se Ekalesia na o se faavae. A o tatou o le poutu. Tatou la na e filifili mai ai i Ekalesia eseese, o i ai aoaoga e aooga ai ma saunia lelei ai faifeau, e folafola le talalelei. E le gata i lea, o isi e fai ma leoleo po o pastors, leoleo mamoe, atoa ma aoao po o faiaoga e aoao le Afioga a le Atua. O le Atua la na tofia le aposetolo ma perofeta, Iesu lea na afio mai i le tofi le 12. Peitai, o e folafola le talalelei, faifeau, pasa, o leoleo ma faiaoga, ua i ai system a Ekalesia e filifili ai e le Ekalesia latou, ia latou o e e aoaoina ma saunia lelei aua le faiga o le galuega a le Atua. E silasila foi, aisea lona purpose? Ia faaatoatoaina ai le Au Paia, latou te faia le galuega a auauna, ia atinae ai le tino o Keriso, po o le Ekalesia lea. Seia tatou oo atu, tatou uma lava ma le lotogatasi i le faatuatua ma le iloa lelei o le Alo o le Atua. Silasila foi tatou, e oo lava i le au aposetolo ma le au perofeta, e le faapea na ona tofi ia Iesu faagaloa. E 3 ma le afa tausaga o feaveai e Iesu ma aoao. E faapena foi la i le level lea a faifeau ma pastor po o latou e fai ma leoleo ma faiaoga. E i ai le tiute o le Ekalesia e aoao lelei i latou. Aisea? Ia latou iloa ave tonu le Afioga a le Atua. Ia latou iloa vaevae tonu le Afioga a le Atua. Ina ia, ia tupu le faatuatua ma le iloa lelei o le Alo o le Atua, ia fai ma tagata matua, ia oo i le fua o le ūmatua, e tatau ma tumu a Keriso. Peitai, silasila i le 1 Korinito 12, 21 i le 31. Faatuina foi e le Atua i le Ekalesia, e muamua aposetolo na lua perofeta, lea la ua uma a latou ia faavae lea na tusia le Tusi Paia. Na sau lea o lona tolu o aoao po o faiaoga, latou te aoaoina o faifeau, latou te aoaoina o tofiga taitasi. Pita ni ai oe fai vavega. E i ai tagata ua ave i ai e le Atua le taleni po o le meaalofa o le fai vavega, meaalofa o le fofo, meaalofa a fomai, e manuia ai tagata. O isi ua ave i ai e le Atua le meaalofa o le fesoasoani, faaaoga i tofiga o le Ekalesia, e atiae ai le Ekalesia, o taitai o lea vaega ma lea vaega. O latou e malamalama i gagana eseese, gagana a tagata ola, ae le o gagana memumemu e leai se isi e liua ai. O aposetolo uma ea, perofeta uma ea, o a uma ea, o faivavega uma ea. O le tali lea e tofu lava le tagata ma le meaalofa na ave e le Atua i ai. Ua tofu uma ea ma meaalofa e faamalolo ai ma'i. Tautala uma lava ea i gagana eseese, e faamatala uma ea, ia outou naunau i meaalofa sili. A, a iu le mataupu lea i le toe upu a le aposetolo, ae peitai ou te faasino atu ia te outou le ala e silisili. O le a le ala e silisili? Mataupu e 13, o le alofa. Tatou te le saili tofiga e fia show ai pe faamaualuga ai, a o le alofa e auauna i le Atua ma le loto atoa e mafua ai. Malo faafetai i lau susuga i le faafeagaiga. O le tatou fesili lea pei ona fai atu lea sau i luga i tofiga ia Iesu o le aposetolo ma le auperofeta. Ia o ai la e tofia tofiga lea ua manino pei ona e saunoa e tofi e le Ekalesia. Aisea? E faaatoatoaina ai ma atiae ai le tino o Keriso. Ia e taua ona aoao lelei ina ia ave sao le Afioga a le Atua, tofi la i le Ekalesia. Faafetai le tali manino o le tatou fesili lea. O le tatou fesili lona fa, ua e saunoa ua tatou i ai i le toe itula o le paneta. O le fesili, aisea la e toe fai ai fua ia lotu ma toe lauga fua le Sapati ma Tulafono, ae le talia loa Iesu ma nofo i le fale e faatali ai le aso e uma ai le lalolagi? Ia, e ese foi le fesili E lea. Taua ia o le fesili lea, a lau fai atu, a e nofonofo la i le fale, o ai se isi e faaolaina ai lou nofonofo i le fale? O le mea lena lea fai mai Iesu, ia outou o e fai nuu ma soo. Mateu 24, e talaina foi lenei tala lelei o le Malo. E i ai lo tatou tiute, tatou talia Iesu faaolaina i tatou, ma share atu i nisi. Mafuaaga na ala ai ona fai lenei polokalama. E le ala na fai fua ma alu ai le taimi, ona o se fia iloa o se isi po o se isi mea e leai. Ae ala na fai, o le faatonuga a Iesu, ia outou o. Lea e mafua ai. ona tatou galulue. Faafofoga i le faamatalaga a le Atua i le tusi o Eperu. E feagaiga fou lea po o tagata o le feagaiga fou ua faaolaina ia Iesu ma lona toto. O lenei le ausosoe ua tatou saoloto e ulu atu i mea sili na paia ona o le toto o Iesu. O le mea muamua lea ou te manao e faamau, ua e saoloto. Ua e saoloto i le a? Mai le oti semanu e te fano ai. A ua aumai e le Atua ia te oe le power, le malosi, le power o le Agaga Paia, le power o le o suafa ia e tolu, na e papatiso ai le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ma aumai ia te oe le ala fou, le ala o le saolotoga, e te ola fiafia ai, te ola faapaiaina ai, e ala i lona toto na maliu i Kalevaria le Faiga Fou. Mona ua i tatou le faitaulaga e sili e pule i le fale o le Atua, po o le Ekalesia a le Atua. Ona fai mai lea, o le mea lea, inā tatou faalatalata atu ia ma le loto faamaoni i le faatuatua, ua mautinoa lava o sausauina o tatou lei loto nai le manatu ifo ua leaga. Amene. O taelea foi o tatou tino i le vai manino. O lona uiga, ua e le toe popole i te manatu faafefea au ailoga e faaolaina o au tagata leaga. Leai, ua maliu Iesu e fai ma sui o oe. Ua avea ai oe o le tagata o le feagaiga fou. Ua faataelea i le vai manino e ala i le sauniga o le papatisoga na e papatiso ai. Na tatou taofi mau i le faamoemoe ua tautino atu ma le lē fefo'ifo'ia'i, auā e faamaoni o ia ua fola foi mai. 24. I tatou manatunatu foi le tasi i le tasi, ina ia tau faatupu le alofa ma galuega lelei. E lē fai mai a e maua loa Iesu e alu e moe i fale. Ae ua e faia le galuega alofa ma le galuega lelei, ma sia atu ai le feau a le Atua, ia maua foi isi faaolataga faapei ona ia te oe. E faafofoga le faapolo, aua le lafoaiina le faapotopotoina o i tatou, pei o le masani a isi, a ia fefaamāfanafanai, ia atili ai foi ona faapea, ina ua outou iloa o le aso o lo o ua tau lata mai. Tatou iloa ua lata mai le Alii, ona atili ai lea ona tatou fiafia e saili i le Atua. Ua afai tatou te agasala ma le loto i ai, pe a uma ona talia le malamalama o le upu moni. Faafofoga mai. Afai tatou te agasala ma le loto i ai, ua uma ona e faalogo i le upu moni lea e alu atu i le Afioga a le Atua. Ae e te le taliaina. E faamaualuga lava lou loto, e lava lava lau loto e te ola ai. Taatia po o le a le upu a le Atua, talitonu lava oe o le mea e fai atu ai lau loto e te ola ai. Fai mai le Afioga ua le toe lava se taulaga mo agasala. Talofa e, ae faafefea na o le faatali le aso e fano ai. Tatou manatunatu le tasi i le tasi, ina ia faatupu ai le alofa ma galuega lelei. O le mea lea tatou te faia. Popole le isi uso mo le isi uso. Fai mea lelei, sia i ai le alofa ma galuega lelei, a o maua le avanoa. Aua le lafoaiina le faapotopotoina, a ia atili ai na faapea, ina ua tatou iloa le aso o lo o taulata mai. Samoa, o le upu lena a le Atua. E le o fai mai a e maua loa Iesu alu e moe i le fale. E te lua moe faatasi ai ma Satani. Ae e te galue, silasila i le Kalatia e 5 fuaiupu e 6. Aua e leai se aoga o le peritome po o le lē peritomeina, feagaiga tuai na. I e o ia Keriso le feagaiga fou. Ae a, tau lava o le faatuatua e matuā galue i le alofa. Amene. O le faatuatua e le na o le upu, a o le faatuatua e matuā galue ma gaioi ona o lona alofa i le Atua ma lona alofa i ona uso a tagata. 2 Peteru 3 fuaiupu e 33. O lena mataupu atoa lea e tautala i le iuga o faigamea, ia tatou mataala ma saunia i tatou mo lea aso tele e afio mai ai lo tatou Alii Faaola. Malo faafetai susuga i le feagaiga, ia ma le faafofoga mai foi i si o tatou nuu faapea le Ekalesia. Ia o le tali lena o le tatou fesili lea na tuuina mai, ia pe talia loa Iesu ma nofo i le fale. Leai, lea ua saunoa mai le auauna a le Atua aemaise foi le organic, aua e te tuulafoai le faapotopotoga, aisea o le aso ua taulalata mai. Ia ae le gata i lea o le feau a le Atua, talai atu fai nuu ma soo e le nofo la i le fale, ia ae fai le galuega lelei. Faafetai i lau susuga i le Taitai i le nino foi o le tali o le tatou fesili. Ia o le tatou fesili lona lima, o le a le eseesega o le upu falesa, chapel, ia ma le upu malumalu, ia po o le temple? Le ava ma le faaaloalo. Faafetai. A tatou o i le Afioga a le Atua, e tasi pē lava le mau i le King James Version lea ou te tautala i ai, e tau ai le upu chapel, lea e faaliliu e tatou o le falesa. O le, o le ata lea o le fale o le tupu o Ieropoamo na fausia i le eleele o le Atua i Peteli, lea e faaigoa e Iakopo o le faitotoa o le lagi. Ua le manao nei le tupu o Ieropoamo e ifo i tupua, e le manao i ituaiga e 10 e toe o i Ierusalema. Ona faaaoga loa lea ua fau le nofoalii ma le fale tele e tau o le maota o le tupu, ae e tosina mai ai ituaiga e 10 o Isaraelu e tapuai ai i le Atua, ia aua lava ne i toe foi i Ierusalema, toe tuufaatasi ai le Malo. O le a la e faaaoga i le Tusi Paia lea le King James? O le upu chapel, o le fale e sa. O lona uiga, so o se fale ua faasaina e fai ai le tapuaiga i le Atua, lea e taua le chapel. E le se mea leaga. Pau le mea, e sese le Atua lea na taitai ai e Ieropoamo. Ae tou silafia, o le ata lena o le lotu kerisiano. E tapuai i le Atua, lelei. Ae ua aumai mea faapaupau, fai ai le tapuaiga. O le ata la lea o le mea na fai e Ieropoamo. E taua le malumalu po o le fale la e tapuai ai, a ua sese le Atua e tapuai ai. O le mea la lea na tupu. Peitai o le upu malumalu, o lo o faaaogaina i le taimi o Solomona, e sau le upu Eperu o le Beith, temple, po o le fale o Ieova, le faaliliuina faa-Samoa, o le fale o Ieova. Lea e tau e tatou Samoa o le fale sa. O lona uiga o le fale ua faasaina mo Ieova, e le faia ai nisi mea. E le se mea leaga. Ae faitau Tusi Paia, e tele aiga e fai latou lotu i o latou fale. Aisea? Ona ua afio le Agaga Paia i le tino o le tagata, so o se mea e tapuai ai, e i ai Ieova. Luka 11, 51 i le Feagaiga Fou, i le gagana Eleni, e faaigoa le temple o le malumalu, faitaulaga, i le va o le fatafaitaulaga ma le malumalu. A o le upu la e faaaoga, o le oikos. Outou e malamalama i le gagana Eleni, o le oikos e ave i le fale. So o se fale lava e tau o le oikos. A o le fale ua tuueseina ma faasaina mo le Atua, ae faaigoa e le Tusi Paia ia o le malumalu. Tou te le iloa ea o le malumalu outou o le Atua, o lo o nofo ai le Agaga o le Atua i totonu ia te outou. O le a le malumalu lena? O tatou tino. Ia silasila i le feagaiga fou, po o se fale, po o lalo o le laau, po o se malumalu tele e te alu i ai, o lo o i ai lou tino o le malumalu o le Agaga Paia. O lona uiga a poto loa le fanau a le Atua i so o se mea, ua i ai le Atua. O le malumalu lena o le Atua. Afai e faaleaga e se tasi le malumalu o le Atua, faaleaga lena tagata i le Atua. Aisea? Aua e paia le malumalu o le Atua, o outou lava ia. Faafetai i le Atua ua afio le Agaga o le Atua i totonu ia i tatou, ma ua avea i tatou o malumalu o le Atua. Malo faafetai i lau susuga foi i le feagaiga, lea ua manino foi le tatou fesili i le eseesega o le chapel ma le temple, lea e faafesili mai e le tatou atunuu, ona e manatu foi nisi aoaoga, o falesa o mea na a Satani, a o le malumalu o tapuaiga na e tau i le Atua. Ia a le matau foi pe na siitia le mau, e leai lava se eseesega, o le fale ua sa mo Ieova, faasa na fai ai se isi mea mo tapuaiga i le Atua. Aemaise foi le vaega taua lea ua e saunoa i ai ma siitia foi le Afioga a le Atua, o tatou tino le malumalu. A lea e saunoa foi le Afioga a le Atua, o se faaleaga le malumalu, le tino e faaleaga e le Atua. O le a fai na toe faalautele lea vaega le suafa. Ia, pei o lenei a, e i ai se isi o tatou e oo i le taeao o le Aso Sa po o le a le aso e tapu, ae alu atu tafu le tafuna e faaasu ai le faitotoa o le malumalu po o le falesa. O le mea lena e tau o le le mafaufau i le Atua. A o le a lou manatu ia te oe lea e ulaula, a e pusapusa ma faaalu le asu i totonu o le malumalu o le Atua? O le a sou manatu i mea e inosia e le Atua? E le faaigoa e le Atua se puaa o ni meaai. Faaigoa o mea inosia. Isaia 66:17, e faavasega faatasi ma le imoa po o le isumu. Ae e tago faaaoga ai lou tino, ua e faaleaga ai le malumalu o le Atua. Ne fai mai lea, it's okay. Pe no fai atu, e ese lava tagata o le Atua. E ola latou e usitai i le Atua. O le lalolagi, e pule lava le tagata ia ma ana mea e fai. A o le fanau a le Atua e ese, e usitai i le Atua. Malo faafetai i le usuga i le Taitai, suafa e mamafa le upu a le Atua fai mai e faaleaga e le Atua lena tagata. Faafetai tele, fesoasoani foi i si o tatou atunuu ma le fesili na tuuina mai. Ia lea ua tali atu le auauna a le Atua. Tatou fesili faaiu foi tatou polokalame i lenei afiafi, O fea o i ai Satani, po o i le lagi po o i le lalolagi? Ma le faaaloalo lava, susuga i le Taitai. Ia, ua lelei. Ha, a e fia iloa tonu le mea o i ai Satani, lea foi e faalogologo mai Satani ia i le tatou polokalama. Amene. Silasila foi i le Faaaliga e 12 faapea 7 o le 12, ona o le tatou taimi ua le tusi ai uma fuaiupu. A o i fai mai na tau ai le taua i le lagi. Na uma loa ona maliu Iesu, afio Iesu i le lagi, o i na gata ai le avanoa sa maua e Satani i le taimi o Iopu e o atu a ma o i le lagi. A o le faalavelave, e tuli ese ma le lagi, e le mafai. Ona fai mai lea ona tau ai lea o le lagi. Ua tau Mikaeli o le suafa tau lea o Iesu ma Satani, ma tuli ifo Satani i le lalolagi. Aisea? Fai mai le upu a le Afioga a le Atua i le Tusi o Faaaliga, Ua lafo foi le taroga tele, o le gata tuai lea ma igoa i le tiapolo i le ma Satani, o le faasese i le lalolagi uma, ua lafo ifo i le lalolagi, ua lafo foi ana agelu faatasi ma ia. Faaaliga e 12 fuaiupu e 9. Ua lafo mai la i le lalolagi. Ona e faitau lea i le fuaiupu e 10. Na ou faalogo i le leo tele i lagi faapea, O ona po nei ua oo mai ai le olataga ma le mana ma le malo o lo tatou Atua ma le pule a Lona Keriso, aua ua lafo i lalo le na molia o tatou uso, o le na molia i latou i luma o lo tatou Atua i le ao ma le po. E aliali mai, a o maua le avanoa e alu atu ai Satani, e matua faanoanoa agelu i le faalogo atu i le taumolimoli o latou uso ia i le lalolagi. Ina ua tuli ese la, ua mapu le lagi. Fai mai le upu a le lagi i nai o latou uso ia i le lalolagi, a ua latou manumalo ia te ia, ona o le toto o le tamai mamoe ma le upu a le latou mau, ua le faapelepeleina lo latou ola ua oo i le oti. Faitau miliona le fanau a le Atua e fasiotia i taimi ia o sauaga, le pule le lotu. O le mea lea ia outou olioli lagia Atoma ua nofo ai. Oi, talofa ia outou e nofo i le fanua ma le sami, ua alu ifo ia outou le tiapolo ua lotoa tele, auā ua na iloa ua saasaa ona po. O lona uiga, o fea o i Satani? A lea ua i lalo nei, ua tuli ese ma le lagi, e le toe maua se avanoa e alu ai i le lagi. Fai mai lea, o fea la o i ai i outou faautauta, i outou mataala, o le ua fai outou ma ona fila i le tiapolo lea, o lo o fealualuai o ia, e pei o se leo na tagi, saili se tasi e aina e ia. O le a le uiga o lea upu? Na e saili e fealualuai, e faasese oe. Te iloa le faifeau na e fai mai atu, seiloga e fasi. Seiloga e matua fasi faaleaga fua lau lotu. O le a le mea e tupu? Ia faaita oe. Ona e ita lea, ae te le iloa ua ai oe e Satani. Ua na pulea lou olaga. Ua na pulea lou soifua. Fea o i ai? Vaai pe le o i ou autafa po o i totonu foi ia te oe. Ae o lana galuega lena, o le faasese o le lalolagi. A e fia iloa le mea e i ai lona nofo ai, a lea na ou faamatala, Papelonia i Perekamo, Perekamo i Roma. La i ai nei lona nofoalii i le Vatikana, faitau i le Faaaliga e 2 fuaiupu 13. Sa i le mea e tau o Perekamo, ma sifi atu ai e fitafita Roma i le Vatikana. O fea o sau ai nei le faamalosiga o le Aso Sa? E sau i le Vatikana. Aisea? O le tapuaiga faapaupau na faia e Satani e faasagatau ai le upu moni. Samoa lea ua tatou i ai i le taimi o le iuga. E le o toe mamao ona sau lea o Tulafono a le Malo, sau Tulafono a lotu, tuufaatasi, a e le usitai e tausi le Aso Sa, loka oe, fasi oe. Aisea? Leaga o le tapuaiga faapaupau o lana faailoga o le Aso Sa. Fanau a le Atua, e iloa i latou, latou te usitai i le Atua. O aso e ono e te galue ai, a o le aso fitu, o le Sapati lea iā Ieova lou Atua. Malo faafetai tele lau susuga i le Taitai, lea ua manino le tatou fesili, pei ona tuuina mai foi e si o tatou atunuu, o fea o i ai Satani, ia lea ua manino, ia o lea ua i le lalolagi. E aliali mai foi pei ona e saunoa, o lea e faasese i le lalolagi, e i ai foi lona ia mana e faasese ai tagata. Ina ia le talia le upu moni ma faa. Silasila foi ia Maserota, ua vaai ou mata i aiga matua ma fanau na latou faato e matua fanau. Ua vaai i uso, tuli le aualatele i le valuapo, si ona uso ma si ona toalua mai le pepe faatoa fanau. Aisea ua faapea ai? E i ai se aiga e alofa, alofa fanau mai faapena. Ae ona ua pulea e Satani o tatou loto, ona ita ai lea o le isi i le isi, ma feainai ai tatou. Ae a ona maua Iesu, na i ai lea o le alofa, te alofa ai o le tasi i le tasi, ina ia faaolaina i tatou. Malo faafetai i lau susuga foi i le faafeagaiga, lea ua toe faalautele atu le tatou fesili ma le tali, ia ona e i ai foi le mana o Satani e faaseseina ai tatou. Ia viia le Atua, faafetai tele i lau susuga i le Taitai, i o tatou fesili na o lenei vaiaso, lea foi ua e saunoa, ia momoli atu le agaga faafetai, e manatu foi ua faamalieina le maimoa mai si o tatou atunuu. Lea foi ua e kuka i nuu manaia, ia ua talaleu malie polokalame o lenei afiafi ma le tatalo, ia faamanuia tele le Atua i lau susuga i le faafeagaiga. Faafetai tele lava Maserota. Ua i ai lou manatu, o le a faaopoopo se fesili e tasi. Amene, faafetai. O le ta polokalama, e fesili mai lava tagata na o le tali lava. Amene. A uma la polokalama taitasi, o le a fai le fesili, ae o alu tagata e sue mai lona tali. Amene. I se taimi, ia ona tau atu lea o le faailoga e maua e le tagata lea. Ae mo le taimi nei, o le fesili lea, e te alu e suesue. Amene. Se tele mea e te faalogo mai e fou, ae alu e suesue pe sao ia mea. Amene. Faafofoga i le fesili la lea o le a alu e suesue, ona e aumai lea o le tali ia Maserota i le vaiaso lea, ia ona alu atu lea o le tali i le taimi foi nei, ia ma avatu foi le isi fesili fou. Amene, faafetai. E faapea ni manatu o nisi o lo o saili i le loto o le Afioga a le Atua. E tolu meaalofa na ave e le aumakoi ina ua soifua mai Iesu. Amene. O le manatu lea, o le pulu lipano o le mea faamanogi, o le muro o le mea faamanogi, Ae o le auro e le se mea faamanogi. E i ai la nisi tusitusiga o lo o faamatala ai o le mea faamanogi sa faaigoa o le auro i na onapo. O le fesili la, afai la e le o le auro a o se mea faamanogi lena, o le a la lena mea? Leaga e maua i Samoa, tau mai la lona igoa faa-Samoa. Ia, lau sila na, o lau homework na e te alu, ia na e call mai lea pe tusi mai i le tatou imeli lea i ai, ina ia mafai ona avatu le tali ia te oe i le vaiaso lea. Se i faaiu atu lava lau tautalaga mo nai o tatou tagata i Amerika. Ua ou faalogo atu ua au i le 4000 le oti i le aso e tasi. Ma le tele o nai tagata e lau mai, o au uo, o e ou te masani ai, a ua faasolo i tumau. O le fesoasoani lea mo tatou Samoa. O palagi, e talitonu lava latou i vaccine ma vailaau e maua ai tupe. A o tatou Samoa, faigofie ia o togafiti. Tatou ola mai ma tatou. A o togafiti faigofie na e faaalia ai le mana o le Atua. E te faalogo atu loa lava ua sui lau faalogo, aua e te faatali. Na ona aumai lava ia mamoe faapulou ai oe ma le vai vevela, faaasu. E i ai le Vicks ma tipitipi ninii i ai le garlic. Faaasu ai loa oe. E te vaai la i le sau o lau tale ma le tafe mai o le afu ma le fatuisu se i tulou. Peitai, o totonu i ina e uma ane ua alu atu ai ma le mai. So o se tagata e faalogo mai i le fautuaga lea, e le i oti lava e manuia. Ae o le meaalofa lea mo tatou i Amerika, nai ou uso ma tama ma tina Samoa, alo ma nai fanau. Aua le manatu tele i tatou i vaccine a papalagi. Faaaoga le faaasu. Sau ai i fafo le faamai. Leaga e 27 loa kikeli pe le siama o le COVID-19. Le vai vevela la ma le aso, te manavaina i lou mama ma tape ai le siama. Ae manuia lea, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le a tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, faafetai i lou alofa ma lou agalelei ma lenei avanoa matou maua e mafai ai ona avatu lau feau ma le matou tatalo le Alii e. Aua ne i manumalo Satani i le faaita o nai o matou tagata, a ia e totoina ma tatalaina o latou mata faaleagaga, latou te iloa le naunau o le fili, ia fano i latou ma a latou fanau. Ae matou te o le agaga sa e pai atu i loto ma finagalo o si o matou atunuu, so o se ekalesia, le aufaigaluega i lea fata ma lea fata. Fusia o matou loto ia te oe, ma usitai ia te oe, i le aso te afio mai ai e faatasi ai ma oe i le ola e faavavau. I lou lava suafa Iesu, alofa faamanuia si o matou atunuu, aemaise i latou i Amerika, Ausetalia, sa ma Niu Sila nei po o nisi mea o lo o aafia ai faamai. Alofa i ai lou alofa ma lou agalelei. I lou lava suafa Iesu ua valaau atu ai nei. Amene.